हेलो, आज हम लोग तेवांदल फील्ड पे आया है क्रिकेट खेलने के लिए, हमारे गांव से और तेवांदल और मोहन बुक भी आ रहा है। तो तीन टीम के होगा खेल में, जो जीता वही सिकंदर होगा। तो एक्चुअली हम आज 10,000 करके खेलेंगे तीन टीम, 30,000, टोटल 30,000 में जो जीतेगा वही लेके जाएगा। तो आज बहुत सारा प्लेयर हमारा, बहुत अच्छा अच्छा प्लेयर हमारे बीच में है। तो मैं आशा करता हूँ कि हमारे जो टीम विनर हो खेलने के बाद, अभी खेल शुरू होगा। तो तेवांदल जो भी है वो लोग उपस्थित है यहाँ पे। बाकी जो आने वाला है वो है मोहन बुक, मोहन बुक आनंदपुर से वो लोग आएगा। बाद में हमारे खेल के बाद हम दोनों गांव या दोनों पंचायत खेलेंगे। बाद में वो मोहन बुक हमारे साथ जो भी खेलेगा बहुत अच्छे से खेलेगा और अंपायर के तहत, अंपायर के अनुसार ही खेलेगा। तो मैं आशा करता हूँ कि इस खेल में सभी आनंद उठाए, लुत्फ उठाए और कोई बीच में कोई ऐसी अनबन ना हो, जो झगड़ा ना हो। ऐसे आशा करता हूँ कि सभी लोग यहाँ पे, बड़े-बड़े लोग हमारे उपस्थित हैं, यहाँ पे हमारे दादा लोग हैं और भी बहुत सारा सीनियर है, हमारे पास भी सीनियर है। तो सीनियर के अनुसार हम खेलेंगे और उनका जो डिसीजन, वही डिसीजन होगा। इसी में बहुत अच्छा लगेगा। आप लोग तो देखते रहिए। हाँ, देखते रहिए। आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए और शेयर जरूर करिए। Sokphaijak tabuk Twibandal ground o chwng rang baji thwngani bagwi phai tongo. Yango chini team rok bai rokno malai rwnai kisa, hwnkhe yang Twibandal ni team phaiya kho. Hwnkhe chwng khe swkang swkang se phaikha, 10 ta time o thwngnai hinwi nai, 10,000 taka khai, 10,000 taka khai entry fees rwi thwnglainai rang baji one day match. Makhna yang chini captain Danaresh jatra se khlai tong. Soka rwde rimya rimya saimiya tobe ang ek run lai khlainai. Acha, okay. Yang phaijak chini sir, Dasit, boni khela, rang baji thwnglainai. Bowling, tabuk chini bowling, smart bowling, wow! Belai, belai khe naithotok bowling. Tabuk Daosit, hwnkhe chini yangni Rocky bai bai challenge, challenge khaijak, hwnkhe tabuk naitongdi. Challenge. Seibala duita soi tokjaknai Daositni challenge video. Oh, ground shot se thangsio. Tak master bai police tak challenge. Hwnkhe tak borok challenge thwnglai tongo. Ang saki tongo. Hwnkhe challenge borok tabuk thwnglai nai tongo. Nai tongdi. Watching no. Watching no. Wonderful shot, hai naithotok khe master ni bat ni thangka kaka samoni sera shot. Soi, soi, soi. Soi no soi. Yang khe chini master bowling, debra bowling. Nwng tini bahai khe ball kongnai sagadi. Koita, fast bowler. Koita o khe nanai? Tini nagina ta, koita najak. समझ रहे हो? To, acha, iro nai tongdi hai se. Yang khe rang baji thwnglai tongo. Wow. Hit over, hit over. Hit over najakha. Yang khe soi tokha lama par khai. Yang hit out ses.